Recently, Queen Naomi bin get case with EFCC. Yes o, Oloris wey dey drag Queen Naomi property. Yes, as dem dey drag Queen Naomi property, dey do wetin dem dey do. One of them wey be Olori Tobi try to forge her signature make she for collect one of her properties. And when dem finally catch her, now she twist the matter, carry EFCC enter Olori Queen Naomi matter. Yes o, e carry dem enter Queen Naomi matter o. Dey come dey investigate Queen Naomi. Yes, dey talk say as a prophetess wey she be, say she no suppose get the kind properties wey she get. Say wetin be the source of her wealth, how she take get all the things wey she get, how is she wealthy? Say prophetess no suppose get all those kind plenty things if na only wetin she dey do. But no be only wetin she dey do. She no spray money for ground. Wetin be all this EFCC matter, EFCC matter? Dey rush come her house o, dey barge into her house, say dey wan come carry Queen Naomi. Na Queen Naomi mama na im come dey call Kabiyesi say, see wetin dey happen for the house o, see as e dey be. See wetin don happen, your Oloris don carry problem reach our area again. Dey don wan come carry Queen Naomi for wetin we no understand. Dey say na Kabiyesi come make call that time, call some kind people wey e suppose call. Then dey say make the case rest. Say dey go invite her come station make she come explain some kind things for investigation actually. Now after that one don pass now, Kabiyesi, now wey Kabiyesi dey solitude, Kabiyesi dey isolate himself from the world, make e for communicate well with the gods. Yes o, dey don see perfect opportunity again to start matters. Welcome back to my YouTube channel, my wonderful people. Hope say una dey alright o, hope say una dey jiggy jiggy. Na here now we dey drop all the hot hot gist of wetin dey sup for inside the palace of Ife. So if na the first time wey you dey join us for this area, try hit the subscription button, hit the bell notification bar so that once we drop gist, you go get notification sharp sharp, make you for dey understand as e dey sup for that area. And to our old subscribers, we say thank you, we appreciate you, we say God bless you. Una dey try for us o, una still dey push this channel dey go front front. We no dey take am for granted. We say thank you very very much. No be small matter o. Dey talk say EFCC don already arrive Queen Naomi side again o, come meet Queen Naomi say e need follow dem go station for investigation. Yes, say dey wan investigate the source of Queen Naomi's wealth. I sure say na the Oloris pepper body wan kill dem this period. As we already know, since Queen Naomi talk say, okay o, Kabiyesi, make we give each other second chance, make I try see how e wan take be between me and you. The Oloris never get peace of mind, they never rest, they just carry matters dey carry for head. All of them wan kpai their self. They no wan believe say Queen Naomi and Kabiyesi go start another one. Ewo. After all the things wey they don do to keep them apart, you know say this Oloris get this handwork wey be say anytime wey e be like say Kabiyesi and Queen Naomi go wan dey go back together, they go start rumor. Either they start rumor or they find wetin go make their two no ever come together. Yes, they go come bring gist wey go make Queen Naomi think say Kabiyesi na bad person, Kabiyesi no suppose marry, you no suppose go back to Kabiyesi. They even dey go as low as to come and advise Queen Naomi na. They come turn good people wey wan advise person, come dey advise person. Hey, they come dey advise Queen Naomi make e leave Kabiyesi, say Kabiyesi no good for her, Kabiyesi no love her. Sotey Olori Miriam even bring up the idea that she see Kabiyesi diary. Say Kabiyesi marry Queen Naomi for other reasons. On top this one, the Olori still come outside say Kabiyesi dey use Queen Naomi star. Yes, say na her be the star wey dey use for inside the palace. Say na why Kabiyesi dey beg her make she come back. Say Kabiyesi dey use her destiny dey stabilize the palace. Yes, say na she be the stability of the palace. Na why they no wan make she dey away from. Like, e no get wetin they never try. Once e be like say things don dey work well like this, they go start up again. Now, on top all this their plenty plenty jiggy jiggy, on top all the juju wey they don do, the pictures wey they don carry go places, all the things wey they don do, all the places wey they call Queen Naomi name, yet Kabiyesi and Queen Naomi wants to get back together. If na you, you go understand how these people dey take feel this period. They wan die, they wan kill theirself, they wan do anything possible to make sure say Queen Naomi no go follow for inside this matter again. And now wey Kabiyesi dey in solitude, na im be the best time wey dem see. Yes, so they don choose this time say, oya na, make we see who go save you. After na Kabiyesi save you the last time, Kabiyesi no dey now, make we go remind EFCC about your matter, make they come reason your matter again. And now EFCC don chook eye inside Queen Naomi matter. They don call am again for investigation. No, make una no panic o, no fear. Queen Naomi sef no even dey fear. The matter no dey give her one single fear for her body. Yes, because she know say she dey innocent. Clear conscience fears no accusation. She no thief, she no do anything wey be illegal thing wey she get money. Yes, they dey tell you say if you see the kind gift wey they dey give Queen Naomi for her church, if she start to dey accept gift, all these Oloris no go even get mouth. Yes, e get some kind rich people wey go come, Queen Naomi go pray for them finish, they go gift her big big things. Queen Naomi, they think say na small child's play she dey do with her life. Then endorsement dem wey she dey get nko? No now, e get some kind small children wey una go wan come investigate. No be Queen Naomi. If you already know say she be prophetess, wetin make you come dey investigate her? Wetin you think say be the source of wealth wey una wan find out? I no know which of the Oloris wey don bribe them or do anything wey dey try drag this matter dey go. But make they dey try o. At the end of the day, they go tire. Yes, they go tire. If they drag, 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 they no see anything do, they go rest. Because Queen Naomi dey innocent, so nothing go still happen to her. And if they mistakenly do anyhow, keep her against her will, keep her when she dey innocent, they go hear from the Ooni of Ife. Yes, Kabiyesi. Kabiyesi go show them wetin e mean make you touch the only eye wey I dey use see. Yes o, na this one na the only eye, the apple of Kabiyesi's eyes. They no go fit play that kind rough play. Me sef, I dey believe say they no go fit play that kind rough play. E no dey possible say they go try am. Anyway, but they don dey try o. They say EFCC just barge come o. Say Queen Naomi go must follow them go station. Say make dem do the investigation wey they wan do, make dem ask her some kind questions, make dem check some kind things, say the source of her wealth dey unverified, make dem verify some kind things. Queen Naomi don already accept to follow her. Some people dey talk say make she no go, make they no go arrest her. She no dey fear. She go go, she go answer them. She go come back because she no do anything. Yes, na questions they go ask and e no go pass questions. She go still come back, come and stay with her child, Prince Tadenikawo. Nothing dey happen. Anyway, na so I take hear the story o. Yes, so I hear am. No forget say all the stories wey I dey carry come this area, they all alleged information as gathered from the internet. I hear am online. I no dey stay the palace of Ife. I no even dey stay Ile Ife. Na I hear say, and as I hear am, na so I dey carry am come straight. Make I come gist una, make una sef stay know say see as e dey happen. Then una go come tell me wetin una think about the matter. Yes, how una take see this one now? Una think say something go happen abi not? No also forget to like our video.